Hi, enw fi yw Alex Roach a fi'n ware Catenato yn y GOLAU. Pryd ni'n cwrdd â Catenato, ni'n cwrdd â hi yn Gaerdydd, mae hi'n journalist a mae hi bach ar goll, really, yn ei swydd hi, a mae hi'n meddwl dod nôl i'r ardal lle oedd hi wedi cael ei geni i edrych mewn i stori oedd wedi effeithio hi yn tyfu lan, sef y ffrind hi wedi mynd ar goll a oedd hi byth wedi cael ei ffeindio a mae hwnna wastad wedi chwarae ar meddwl Cat, so mae hi'n dod nôl i'r ardal i edrych am y gwir. Dydd nes i really mwynhau oedd yn y goedwig le o'n i'n neud golygfa gyda Iwan, le o'n i'n chwilio amdano fe, oedd rhaid fi tripo dros coeden a cwmpo lawr allt, a oedd stunt double da fi, a oedd yn really complex i wneud, ond nes i mwynhau hwnna. So, nes i symud i Lloegr pryd o'n i'n 17, a fi heb gweithio yn y Gymraeg ers Pobl pryd o'n i'n 11 neu rhywbeth. So mae wedi bod yn challenge masif i fi. O'n i byth yn siarad Cymraeg gytre, yn ysgol nes i dysgu Cymraeg, a fi wedi dwlu arno fe, ond mae fe wedi bod yn rili anodd fyd. Dod nôl i'r ardal hyn, mae hwnna wedi bod yn really special. Fi o Rydaman yn wreiddiol, a sef hanner awr i ffwrdd o le ni'n ffilmo yn Llandovery. A i dod nôl a byw yn yr ardal lle o'n i wedi cael ei geni, yr un peth â Cat, really. So mae wedi bod yn amazing, ond bach yn strange fyd. Credu bydd y gwylwyr S4C yn mwynhau y plot, y stori, a hefyd gweld yr ardal hyn yn edrych yn ffantastig a sexy. A bydd nhw'n rili balch gobeithio am be ni wedi creu.